Halo, assalamualaikum. Jadi di video kali ini aku bakalan membuat Hamet Squishy Collection. Jadi stay tune terus. Oke, untuk squishy yang pertama adalah ini aku nggak tahu namanya apa, dan ini buduk banget. Oke, untuk squishy yang kedua adalah ini juga aku nggak tahu namanya apa, soalnya ini dari spons doang. Bayangin aja, dari spons doang masih aku koleksi, ya Allah. Lanjut ke squishy yang ketiga adalah tada. Ini kayak roti gitu, kelihatan nggak? Kayak roti gitu. Sorry. Ini kayak roti gitu, dan ini hard. Lanjut yang ke squishy yang keempat adalah ini kecil banget. Ini awalnya aku kayak bikin besties gitu. Ini bentuk awan tapi nggak terlalu. Bayangin aja sejari aku cuy. Oke, untuk squishy yang kelima lima adalah ini tuh aku cuy, ini namanya apa ya, aku lupa. Waktu itu aku pernah namain sih, kayak smile gitu. Ini sebenarnya bukan squishy buatan aku, cuman dia tuh aku yang ngedekor sendiri. Tadi kan polos tuh, aku dekor sendiri. Ya, squishy yang ke-6 adalah dan ini packagingnya dong yang bagus. Dalamnya ya Allah cuma spons doang guys. Nggak kelihatan, tipis banget. Oke, untuk squishy yang ke-7 adalah ini, ada 2 permen relaksa. Oke. Yang satu lagi. Oke, untuk squishy yang ke-9 adalah ini squishy beng makan kesukaan aku dong. Oke, untuk squishy yang terakhir atau yang ke-10 adalah ini squishy sushi gitu. Lucu, dia tipe banget. Jadi segitu video dari aku, semoga kalian suka, dan jangan lupa untuk di share videonya, dan jangan lupa untuk di like di bawah ini, dan jangan lupa untuk di subscribe. Caranya subscribe tuh
di bawah video ini ada gambar tulisannya subscribe dan warna merah. Maaf dan tinggal kalian pencet, habis itu pencet tombol notifikasinya. Tombol notifikasinya itu gambar bell ya, dan kalian pencet nanti biar aku upload video baru kamu tahu. So segitu dulu video dari aku dan bye bye.